Kali ini kita mau malam ini kita mau Vcon. Jadi ini Vcon pertamaku. Jadi aku masuk salah satu universitas di Jakarta dan metodenya online. Dan malam ini pertama kalinya aku Vcon. Aku sengaja nggak pulang. Jadi ini tempat kerjaku. Ini meja kerjaku. Ini sesuatu hal yang menurutku menarik. Ini udah didatangi security, jam segini belum pulang, tapi tadi aku udah minta izin. 19.20 WIB kita mau memulai Vcon dan kita selisih 1 jam. Jadi kalau di Jakarta jam 19, kita udah jam 20. Sebelum Vconnya mulai, aku baca-baca materi sama buka YouTube. Jadi aku buka channelku sendiri. Jadi tadi pagi aku dapat email dari YouTube kayak ucapan gitu. Ya ucapan yang wajar sih. Mungkin nggak cuma aku aja yang dapat email itu. Aku biasanya nge-play videoku sendiri kalau bosan ya. Nggak sering-sering juga sih, cuma buat kayak koreksi kurang apa sih dari videoku tuh. Kalau kurang menarik pasti sih 20 menit lagi untuk memulai Vcon. Aku lumayan deg-degan juga sih, maksudnya ini Vcon pertamaku, karena aku tuh yang kutakutkan biasanya adalah koneksi jaringannya. Kadang koneksi jaringan di sini gak stabil, makanya aku sengaja nggak pulang. Aku ikut kantor, jadi aku udah sediain kuota juga di sini. Jadi kalau internet bermasalah, aku coba pakai paket data. Nah, aku udah siapin temen kuliahku malam ini. Ada kue-kue. Dan ini aku nunggunya lama banget dari tadi. Kue itu udah mau habis ini. Oleh-oleh dari temanku juga. Dan air minumnya udah habis sebotol. Ini juga botolnya dikasih dari temanku. Banyak ya yang mau ngasih sama aku. Ya. Aku cek WhatsApp grup juga masih sepi, belum ada kabar. Karena emang masih 20 menit lagi sih. Sebenarnya kita udah ada 9 tugas ya. 9 tugas, aku baru menyelesaikan 4 tugas yang emang di minggu ini harus selesai. Ya, aku sebenarnya lumayan berat sih ya, dimana aku harus membagi waktu, kapan aku harus kerja, kapan aku harus belajar, kapan aku harus bermain, karena aku masih seperti remaja. Ya, aku memang masih remaja, dimensiku masih dimensi remaja gitu. Aku masih suka main gitu, tapi bukan main perempuan ya. Ya oke, kita Vconnya udah mau mulai. Jadi teman-temanku, kita udah mau Vcon. Kita siap-siap dulu. Jadi barusan aku baru install aplikasi Webex-nya. Jadi aplikasi Webex itu aplikasi yang kita gunakan buat Vcon. Aku mau ke kursi kuliahku.
terus lagi absen sama suaranya kayak gitu, jadi nggak konsen. Oh my god. Suaranya gema, suaranya bergema dan nggak enak banget didengar. Halo. Ini udah jam 10 malam. Kita lagi pikon, terus suaranya gema. Pikonnya kita udah selesai. Atsa. Oke, pikonnya kita udah selesai. Ini udah jam 10 malam. Aku udah ngantuk banget. Dan ini aku masih di kantor. Aku mau siap-siap buat pulang ya. Gue cabut dulu nih ya. Nah. Oke, kuliah malam ini udah selesai dan ini aku udah ngantuk banget. Mataku udah kayaknya merah. Matikan TV. Ini udah jam 10 malam. Aku masih di sini. Oke, aku siap-siap buat pulang dulu. Ya. Udah nanti, udah pagi. Seru banget tadi, lumayan enak sih cara pembelajarannya walaupun kita online. Tadi ada beberapa kendala, lebih ke suara. Jadi pada saat kita lagi diskusi, pada saat di absen, tiba-tiba suaranya menggema kayak gitu, jadi nggak jelas, nggak karuang. Aku tadi udah di absen sih, udah aman, dan tugas-tugas sudah menanti. Dan ini pertama video conference pertama kita. Kita siap-siap pulang aja. Jam 10 malam. 10 malam. Oke. Kalau biasanya yang ngunci kantor itu security, sekarang aku yang ngunci. Ini malam sepi banget. Beberapa jam lagi aku balik lagi sini. Udah pagi. Balik kerja. Aku belum absen lagi. Aku dikiranya nanti lembur lama, padahal kan aku kuliah. Absen pula. Terima kasih. Yeay. Oke, aku pulang.